Bueno, mi nombre es Rafael Lorenzo, soy guardaparque provincial, encargado justamente de la Reserva de Vida Silvestre San Pablo de Valdés, dentro de la península misma de Valdés, un campo que la Fundación adquirió en el año 2004 para recuperar el ambiente patagónico primitivo, extrayendo en su momento el ganado que había aquí, ya que esto era un campo productivo ganadero, y crecieron un montón de especies de diferentes tipos y variedad, inclusive volvieron a renacer especies, 7 especies herbáceas que en su momento habían desaparecido justamente por el sobrepastoreo del área. Son campos, como dije al principio, experimentalmente científicos. La idea es estudiar estas tierras, estos campos, para luego transmitir esos conocimientos a los pobladores del área de Península Valdés, para lograr así un mejor manejo sustentable de la ganadería. Es un erizo fosilizado. La gente comúnmente le dice dólar de mar. Bueno, dentro de lo que es fauna de la reserva, lo más notable, lo más fácil de ver, lo que a la gente le llama mucho la atención por su acostumbramiento al circular vehicular nuestro, son las poblaciones de guanacos, ¿sí? Se han aumentado en un número muy interesante y se han puesto muy confiados, ¿sí?, a la presencia humana. La población de choy, que también viene aumentando, que es un animal que también justamente ha sido perseguido por diferentes motivos dentro de toda el área, pero vienen aumentando las poblaciones, al igual que las poblaciones de maras, y eso hace que los animales se vayan reproduciendo y vayan aumentando su población. Bueno, San Pablo de Valdés cuenta con 12 kilómetros de costa y tiene aproximadamente 5 ambientes diferentes debido a la clase de especies que en ellos se encuentran. Hay médanos vivientes, estepa arbustiva, monte ralo, zona de médanos. En San Pablo, el galpón de esquila que antiguamente tenía la estancia San Pablo se recicló y se reconstruyó, pasó a ser la mitad galpón de herramientas de trabajo cotidiano y la otra mitad se hizo una estación de campo en donde los biólogos, paleontólogos, arqueólogos, botánicos, ornitólogos vienen y permanecen en su lugar, en esa estación de campo, justamente con las comodidades que una casa normal requiere para llevar a cabo sus estudios de investigación. Como estamos en un área donde el agua escasea, el agua que nosotros consumimos acá en San Pablo es agua de lluvia. ¿Sí? Las dos construcciones de la casa, tanto la vivienda del guardaparque como la estación de campo, tienen sistema de recolección de canaleta que mediante tuberías pasan por filtros y el agua de lluvia se deposita en tanques de 5.000 litros, que es el agua que se usa para consumo humano a lo largo de todo el año. Como estamos en el medio del campo, no tenemos energía eléctrica permanente y la misma hoy se produce a través de un motor generador a combustión
y está en proceso de tratar de terminar de concretar la energía eólica, que bueno, es algo que la gente de la Fundación en conjunto, y me incluyo, estamos llevando adelante para próximamente poder tener molinos eólicos aprovechando un recurso natural como es el viento que acá abunda. La estación de campo lleva el nombre del guardaparque Andrés Johnson, que fue durante mucho tiempo referente de la Fundación Vida Silvestre como guardaparque, una gran persona, además de haber sido un ornitólogo profesional, un fotógrafo, especialista en orquídeas. Fue una persona que dio su vida por la conservación y por la Fundación Vida Silvestre, y al cual justamente en homenaje, en honor a esa persona, Andrés Johnson, al gringo como le decían sus amigos, la estación de campo lleva el nombre de él en su honor. Respecto a los restos paleontológicos, se vienen haciendo estudios, pero sí, se han encontrado restos de huesos fosilizados de ballenas de miles de años atrás y un montón de otros datos que le dan categorización e importancia al área justamente de área protegida de Península Valdés en general. Desde lo que fueron las poblaciones indígenas se han encontrado restos, lamentablemente por estar estos mismos en lugares de acceso o cercanos a lugares de acceso público, a veces el turista o el visitante o quien ande por ese lugar sin conocer justamente la importancia que ello requiere de conservarlo, la historia que ello tiene, bueno, uno se quiere llevar un recuerdo y bueno, lamentablemente muchas de esas cosas han desaparecido, pero es muy común encontrar los picaderos en la zona de médanos que antiguamente usaban los aborígenes, en donde podés encontrar puntas de lanza, de flechas y otras herramientas como las piedras que ellos utilizaban para formar sus herramientas de trabajo. Después de la pausa vas a vivir el triatlón olímpico con mucho calor en Puerto Madryn.